eye mase eye mogote tukora nyore birengererio elinde tumanye ngakai ba mbiore oyo iga kirira sengenjo kero kende biasara mbichi etibuya lakini nindete konyora ebirengereri kwa sabangi na bake elinde tumanye nga ekegenderete nkirikieke elinde nalio tokonyora omugano buya kigima ndoche baba no gendere tonya koni chibando mbiore igona ataka kora kubori ngane yemo totenga kikoroko gwini ngakiro je biasara birakium biasara ne konkombre koro wanda ba jite kyombo biasara kuchenje wanda ba jita ambara wanda ba jita baba muraba basa ke biasara ya bakuri je kyombo biasara na kuchenje igo mukoni nkori buyi no kuruma mimi onanya ro ibeli denia ntaranga pesa igo di den ngakibono ngakioko nyara ko yana nyumba nono gakine bikong birabune bikong karao ni mono to kuri kane sabu bia mono sana yangwana na mongi no yo moga iga adotebi ngaki biasara bya nyare ko bikororekana ngaina chenta chegose kongikera bangi na baga iga bachikora atotebi nga ekegendera tangiri kiege no mwana orarire chitoro mongira mbiyore ngakiokuru kwa marieta aba magireti ngakio biasara oroche bireke umbwa ndo chobegete baka mauko muko oto ererete bwege getenyasi tosinyire ndori kon korutwarwane tibuiga ntwana kon twajete togatugutugo chimetare imata bwe bituma bigaiterwo chiari ono no tore togotebwa akuna kuusa igone kene chigari chigo eta chiaka bagorire ro muri kugori ando ko gotena se gari ora igo bantu be chigari mbabatageti bakani bona ayo kuburi kwa gosoko saba kwa ngoro kyoko gochie asaba gori abare ko bagori batatageti kugora bono na kero kende serikali totairo tanga na baba igwete bobe abantu mbaigwete bara samangana akoregete gaiga na kieko totarikoni lakini rende togo sabanga gaki yasanche chinkora chiranense biasara byito birana muna byarenge byamono sana kero kende ayo ndoche baba gobwato mwana naye gokumeti karata tebya ngo bunokoro kwa marieta nja marieta ne nguru kushakire ni kirwa yenda omoni bwe bituma gaiga kiumbu ritanga ni ntokumeti asamanga na ba Friday ayarenga makong ekero mwana itagukwa ntubwato bwabo banene nande ntubwato mondo ko manene asengenche buruburu ega yaba kiumbuga iga ntwanya konyorora yani tokumeti ngeyenke umbu bana nane biasara bite birense ndori kogoribu sigari echibweta bono nabo torocheri chibunga amagoso ni ntutwarengega kiumbu magosa abete ngwetera umwana ori buna itetu abagusi baito korukare buna twakina ntwanya korra mangana buna yaiga aya nara mangana twakumirike umbuga iga igoto umatete na tutaonie kene tukumetinga yani omwana bwo monto nabo baroche buna gutina na kurwari ogure tika bakumubogori nigo bagwansa kumoita ntondogete biamono sana umwanchu murigererio Kiss FM Digital na Kiss FM Radio tugenda tukonya konyore ibirengere kurwa sabangi na bagoeta tutarakora ngukwana turi no moga iga umongena naro ikaranse tega iga timbune kasa yando chama magena nare ga iga umongena mbiyo kara tuyenga marieta aho ngikoroka samarieta ngurukale ni kyo ikuruke umbuga iga umubero takari muya tinyuwete buya igo pole nyasana chako konyo buya ngakyo roche nande ko kwebeteri goche chiro enya gitari ngoru nara etaiga nda malioga na chakogora ono ntokumeti asengenjo ya mangana yaba mwana ubanda gukwana abandi baumiete mono magena ni garute tuama be no ni ntugo tuachete gotama gotocho gwesekerera chitukaimi kurenderende bono togusaba mabera asengenje biasara birani rense echigali chagane bono nchiri gotena kembwa nere biya asa abantu bali bakorete gekorekeria bairane basaba mabera twesaba mabera na bali twabete kirori gochesa mangana kelingeli gento kiyaso mugusi etoke no mwana wayo goitu ogure kubegali gorona ndagweru goitu
naye nabo tokorora buya nabo okorora bobe ase igo intu buna abao nibechiro ntoigwete bobe naende twasabire okwabera ase amang'ana aria aba togosaba gaki nyendiri bancha bari baretete chiburaburu mbairorera basaba amabera batige pi toiranirane tabe buna abana bamo tori chikura chiri nesenjera y'obwororo n'obwanchani Biamono sana mungina biamono sana sengencho yebirengereri byao ayo gose bine birengereri yao abangina kurwa ase chire yake umbo bagenderete kurwa sengencho nga obonchori bwabo mbori buya ebyasara byabo biranirense kubwatikana n'ikibura buru ikicyanya ko bakikoene kiwa ase echire ya keumbu egento kirereto musawo yo mugusiri ubugima bwaye na mbabwato kuobo nga kero kende umwano yo siriti ubugima bado no mugusi na mbabwato kuobo nga kero kende ine na hende ngikira akikoba next bon na hende ko babwate chimba mbabwato obwoba bono ko babwate obwobo bonge mbarao nikende na kero kende mbamanye tigento kikuchikoba nkere kieke gochibosia orochi go baraire chibando igoro asengencho kero kende mbaranyora chinguru goseri bagali okoni buya yango nararo mongino yoga iga ngakia kare korokwa omongina mbiyore litagani ngakia korokwa marietao masike muntu igega kimbu no etorore kene kimbu ya turusiria tambe naande ya tobekire nonye ikitole bono iga twakonyekire kurworo oyo chite kimbu ororesi ya mokonyire tari oyo rigeretie setara mokonya ekene kimbu yeito yarenge ngiya no togwekonyera kuru no tokurusi no school fees twasomeria abana lakini kurwa mang'ana ye buruburu abete igoto chandegete nonye bari tokorine gari togoteba toikeri kimbu igo bagotoira ase stage ete bachi gotoikeri gochimate abu tokoruna gosenkoru na korubirongo nonye busongo korine rori korwogocha kimbu go kwangu gwata na turi korini burori kimbu inu nechugu gakitogo sabaiga amang'ana yaroka na kimbu gakitairorera na bari bamanyete namba akorete bo gakibasaba amabera gekogera omonto okwete no omonto ominto nonye kerese gie yarenge gochaka buna intwane n'abang'ina b'ebituma ntomanyete nabo toisaranste buna toisaranste iga tokanyora togwa kwa mageno gwa kuwoka ntubona ntorochi no asa magena arwete koru twanyora tabande bagotogwera ebituma byaito bigaiteka abari tokomnyoka tokorarana gekogera ntwa maite na seginja abangire njariganiri egocha kurwana keimbuga iga ntwe twaganyerete tokaiguno yonde ngoetare tokamuganyerera ite tomorore bari totamumaiti toigunga kiago kwana tari mugambi orenge keimbuga totenga kyo mugambi konyoro ikire keimbuga iga chisegi chikurwana mugambi tare ngoro bachagete na musyo chocho intuntu amanyasa abantu barukoru bakang'ia koraki bakang'ia kurwana igorio kamagena tukanyora tukare kwaereribu ekene ntu aminyokete buna ntu abang'ina twisaranstensa iga around tukanyora tukugwerana tukagubo nonyo yochite gotoimoki ntomanyete nebituma bito bigaiteka gaki togosaba iga ekegia korekanete keimbuga nkebasa kobororo kabere keimbu yatokonyire bari muise kurigereri mono buna bari bakorete onyae keimbu teragokonya ntu abange keimbu yatokonyire nonye twarusirie abana baito korutu twajite keimbu abarabake babeire goikera bono igeki babeire ayonye koroche keimbu teragokonya otige bari yakonyire togere na keimbu yeito buna yarenge omorembe ntuntu anyakorora ebiga Biamono sana omwancho murigereria Okisi FM Digital na boyo motegero Okisi FM Radio igo tuika sechire ya keumburi tukoria rari kurigereria nga ekegenderete ngeri kieke oboncho riri mbore buna botambe gose ngakiborera kini aboncho riri twanyare ko batogukwana na barabo abange igo barure kerengereri kiabo nga indeed nekene nga oboncho riri mbori buna botambe ekiye koroka nga mangana nyarire ko bakagosiarirwa so mutandao n'abantu mbanyara ko bakugora sechiro ya keumbu na mangana nyarire ko bagakonyora ribagali nene lakini abahunchuriri abange bo twanyare ko batugukwana barabo abara bangina abarore kandi ko ba affected monoko bwa sector chinde
igo basabira mabera manene na gusabanga tiga abananchi banyare ko bakubagoria nabo ige serikali ekorobutuki bali banyare ko bakubwatira ni wasege korwa igikyabetali tikulia ijuma itariki 3 asomo gose ase etaro ya abarai bali abegete semelia linda mwananchi banyare ko bagoikaga igo bono gusaba ko nengolinga banyare ko bakorerwa mabera elinde banyare ko bakogenderera ne biasara byabo togendere kubwati roboti uru na koranga ngaki onsiara nyare ko gakoba lakini nonye nabo abangina abange nabamenyi bo mucyo umbu bali bakora ubonchoreria bado mbabwato bwobanga ine ekiraji koba next inkere kieke wikirabo no tokora yokorera seri tukoria rero kwa niaba yige kosike matuwa watanagia KCFM digital nabo KCFM radio nchenkuru kwa MC Dudus.